Intangiriro igice cya 10. Abakomoka kuri Nowa. Umwuzure urangiye, abahungu ba Nowa ari bo Semu na Hamu na Yafeti barabyaye. Dore ababakomokaho: bene Yafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Abakomoka kuri Gomeri ni Abashikenazi n'Abirifati n'Abitogaruma. Abakomoka kuri Yavani ni aba Elisha n'Abayesipaniya n'Abishipure n'Abirode. Nibo bakomotsweho n'amahanga atuye hirya no hino mu birwa. Abakomoka kuri Yafeti batuye ibihugu bitari bimwe bakurikije amoko yabo n'indimi zabo. Bene Hamu ni Kushi na Misiri na Puti na Kanani, ari ibihugu byabo byitiriwe. Abakomoka kuri Kushi ni Abiseba n'Abihavira n'Abisabuta n'Abirama n'Abisabuteka. Abisheba n'Abidedani bakomoka ku Birama. Kushi yabyaye Nimurodi, ari we wabaye intwari ya mbere ku isi. Uhoraho yabonaga ari umuhigi ukomeye, ariho havuye imvugo ngo kuba umuhigi ukomeye nk'uko Uhoraho yabonye Nimurodi. Nimurodi yategekaga igihugu cya Babiloniya. Imijyi y'ingenzi yacyo yari Babiloni na Ereki na Akadi na Kaline. Yavuye muri icyo gihugu ajya muri Ashuru, yubaka Ninive n'umujyi wa Rehoboti na Kara na Reseni iri hagati ya Ninive na Kara, wa mujyi ukomeye. Abakomoka kuri Misiri ni Abarudi n'Abanamu n'Abarehabu n'Abanafutuhi n'Abapaturusi n'Abakafutori n'Abakasiruhi bakomokaho n'Abafilisiti. Kanani yabyaye Sidoni imfura ye, amukurikiza Heti. Abandi bamukomokaho ni Abayebuzi n'Abamori n'Abagirigashi n'Abahivi n'Abaruki n'Abasini n'Abaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Hanyuma imiryango ya bene Kanani yimukira hirya no hino, imbibi z'igihugu cyabo zihera i Sidoni zikamanukana i Gerari n'i Gaza, maze zikerekeza i Sodoma n'i Gomora na Adima n'i Seboyimu kugera i Resha. Ngabo abakomoka kuri Hamu ukurikije imiryango yabo n'indimi zabo n'ibihugu byabo n'amoko yabo. Semu mukuru wa Yafeti nawe yarabyaye, niwe sekuruza wa Eberi n'abamukomokaho bose. Bene Semu ni Elamu na Ashuru na Arupagishadi na Rudi na Aramu. Bene Aramu ni Usi na Huri na Geteri na Mashi. Arupagishadi yabyaye Shera, Shera nawe abyara Eberi. Eberi yabyaye abahungu babiri, umukuru yitwaga Peregi kuko yavutse mu gihe isi yari irimo amacakubiri. Umuto yitwaga Yokitani. Yokitani yabyaye Arumodadi na Sherefu na Hasari Maveti na Yerahi na Hadoramu na Uzari na Dikira na Obari na Abimayeli na Sheba na Ofiri na Havira na Yobabu. Abo bose ni abahungu ba Yokitani. Urugabano rw'akarere batuyemo ruhera Imesha rukagera i Sefari iri mu misozi y'Iburasirazuba. Ngabo abakomoka kuri Semu ukurikije imiryango yabo n'indimi zabo n'ibihugu byabo n'amoko yabo. Ngiyi imiryango y'abakomoka kuri Nowa ukurikije urubyaro rwabo n'amoko yabo. Nibo bakomotsweho n'amahanga yose yakwiriye ku isi nyuma y'umwuzure.